Tipite tikalalike uthenga, ndipite tikalalike uthenga, tipite tikalalike uthenga, ine wolalikira uthenga, Mulungu wandituma, tikalalike uthenga, Mulungu wandituma, kalalike uthenga, Mulungu wandituma, kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine ndine olalika uthenga, ine olalikira uthenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 4 December 2023, subtopic kutsogoza woyenera anene kuti tate avomereze. Genesis chapter number 42 ndi 43. Believer, ndiwerenge verse number 37. Mawu ngonena kuti, ndipo Rubeni anati kwa atate wache, muwaphe ana anga aamuna awiri, ndikapanda kumbwezera iye kwa inu. Mumpereke iye m'manja mwanga, ndipo ine ndidzambwezanso kwa inu. Ndipo iye anati, mwana wanga sadzatsikira ndi inu, chifukwa kuti mkulu wake wafa, ndipo watsala iye ekha. Ngati choyipa chingamgwere iye njira imene mupitamo, inu mudzatsitsira ndi chisoni imvi zanga kumanda. Chapter 43 verse number 1. Abale a Josefe atsikiranso ku Igupto. Verse number 1. Ndipo njala inakula mdzikomo, ndipo panali pamene atatha kudya tirigu yense anatengayo ku Igupto, atate wawo anati kwa iwo, pitaninso mukatigulire ife chakudya pang'ono. Ndipo Yuda adanena ndi iye kuti, munthu uja anatilimbitsira mawu kuti, simudzaonanso nkhope yanga, koma mphwanu akhale ndi inu ndiko. Ngati mudzamtuma mphwathu pamodzi ndi ife, tidzatsikira ndi kugulira inu chakudya. Koma mukapanda kumtuma iye, sititsika, pakuti munthu uja adati kwa ife, simudzaona nkhope yanga ngati mphwanu sali ndi inu. Ndipo Israeli anati, chifukwa ninji munandichitira ine choyipa chotero, kuti munamuuza munthuyo muli ndi mphwanu? Ndipo iwo anati, munthuyo anafunsisa za ife ndi za abale athu, kuti atate wanu alipo? Kodi muli ndi mphwanu? Ndipo tinamfotokozera iye monga mwa mawu amenewo. Ngati tinadziwa kuti iye adzati, idzani nayeni mphwanu. Ndipo Yuda adati kwa atate wache Israeli, Muntume mnyamata pamodzi ndi ine, ndipo ife tidzanyamuka ndi kupita kuti tikakhale ndi moyo, tisafe, ife ndi ana ife, ife ndi inu ndi ana athu ang'ono. Ine ndidzakhala chikole pamanja anga, mudzamfunsa. Ndikapanda kumbweza kwa inu ndi kumwimitsa pamaso panu, chifukwa chache chidzakhala pa ine masiku onse. Tibake tayima pamenepa. Kutsogoloku, nthawi ngati ilipo, tichita chongofotokozera. Omvera, tinasowana masiku 2 awa. Kona la munda, tagonjetsa, tapambana, and Yesu chikho warenga. Chikho, chikho warenga Yesu, chikho chija watenga Yesu. Mamuna Yesu wapambana, chikho, chikho warenga Yesu. Omvera, Zomba inayaka. Friday idali nthawi ya ntchito, koma na Mulungu anabwera. Tinali ndi nthawi yabwino. Ma intercessor munapinda mawondo. Mulungu adzilemekeza. Talimbikitsika, tadalitsika, and ndinako kutsimikizika kuti kwa anthu onse amene anabwera, Mulungu adzilemekeza, Mulungu waayendera, and maumboni ngambiri. Mangochi, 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 Mulungu amene, Mulungu odabwisa kwambiri, Mulungu odabwisa. Amenenso munabwera ku Mangochi, Mulungu akudalitseni kwambiri. Mangochi, mudziwa dera lija njomirako, koma kumwamba ndi kumwamba. Tagonjetsa, tapambana, ende chimene Mulungu amafuna kuti chichitike chachitika mulendo umenewu. Anthu amene anabwerawo ndi amene Mulungu adavomereza kuti afike. Haleluya! Mulungu athu ngwabwino, Mulungu athu ngwabwino. Tinasiyana sabata yatha, timanena kuti kukhala thandizo pamalo. Ndeti ndatsindika, believer, Muyuda, mwana Mulungu adzikhala thandizo. Ena malo moti akhale thandizo ndi anthu amene akulilisa ena, akupwetekesa ena. Enanu, enanu mwapangisa ena kuti azikhweze. Enanu, enanu, enanu mwachita choyipa kwambiri pa Joseph, abale ake a Joseph. Tikhale thandizo kwa Joseph. Oyera mtima, tikhale thandizo pamalo ife tikufika. Ngati anthu akulumana, anthu akugwebana, ife tikamafikapo tikhale thandizo, tiyanjanitse, osari kubalalisa, kubalalisa. Enanu, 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 abale anu akukudandaulani kwambiri. Ndikunena ndinuyo, ndinu thandizo inu. Joseph adali thandizo kwa abale ake. Joseph adakhoza kuwapasa chakudya abale ake. Joseph adakhoza kuwabwezera ndalama abale ake. Joseph magawo onse adachita. Ndi sabata atati manena kuti abale ake a Joseph, tikhale thandizo kwa Joseph. Ena abale anu akunja mwatha kuwakhumudwisa, khumudwisa, mwadyeradyera zindalama. And ma comment amene ndalandira ine sabata yatha amanena kuti enafe tidasiya kukhulupirira abale, amayuza anthu apadera. Mudajambulira ma foundation a anthu, mudajambulira zinyumba za anthu. Atabwera kuja, nyumba jasidapezeke. Achimwene, sister, nyumba munkandijambulira pa foni ishi, ndidasunga zithunzizo ishi. Nyumba iyo ili kuti? 20 chakuti miliyoni imene ndidatumiza munimangire nyumba ili kuti? Abale ake a Joseph Tondoviro, ndalama mudagwirisa chani? Ndalama zanga zidapita kuti? Abale ake a Josefe angozolika mutu, ndalama adaononga mpakana ndalama za m'bale wawo kuyamba nazo mitala, ndalama za m'bale wawo kumangoledzera nazo, ndalama za m'bale wawo mpakana adagula kaminibasi. M'bale wawo ankati amange nyumba, koma iwo adagula kaminibasi. Pano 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 ali abale ake a Joseph. Simungakhale thandizo kwa m'bale wanu, Sister wanu ku UK akukudandaulani kwambiri, simuchita bwino. Mangireni nyumba imene akufunayo, gulireni poloti, project ikayambika mmangireni, osamangojambula mapoloti a anthu, jambula njira za anthu. Achemwali zamba kuyenda, foundation ya anthu, blaza zamba kuyenda, nyumba jemu window level ya munthu. Ndati manena kuti kumasiyana paja padali mitengo ya mango, koma papa mwajambula ulendo no palibepo mtengo wa mango. Pakuoneka kuti ponse paja pali tetete pamangidwa nyumbapo, mitengo ya mango icheri kuti dzusiyana. Blaza, chithunzi choyamba pamene padali njerwa, padali foundation, panali mtengo wa mango ingapo, koma dzundidabwisa papa pali tetete. Why? Ah, ah, ndikamerayi, ndikamerayi, ndikame chinzimu cha umbava. Abale ake a Josefe, musampusise Josefe, adakuyikani muyang'anire maminibasi yanga, ndalama mungodya. Adakuyikani mudziyang'anira ku lodge. Abale ake a Josefe, ndalama za lodge mungodya, madongosoloso palibe. Bwanji ati anthu sanabwere kudzagona? Zonadi sikubwera anthu kumeneko ku lodgeko, mungodya ndalama zonse. M'bale wanu kumangolipira misonkho kuboma, profit ya lodge sikupezeka. Abale ake a Josefe, abale ake a Joseph, ena mudayikidwa ku zigayo. Abale ake a Joseph, endesani mabwino, mukhale thandizo. Ena mudayikidwa mu shop, mu wholesale. Abale ake a Joseph, dziyendesani bwino. Ena mudayikidwa kuti mudziyang'anira ma filling station anga onse, believer, kuti anthu ali ma filling station business imene. Koma abale ake a Joseph angotafuna, angodzilemerera. Josepheyo dzaka zikutsika, koma iwowa chinyengo chayambika. Ayamba kumanga manyumba mbali ija, ayamba kumanga manyumba a rent mbali ija, ndalama za m'bale wawo Joseph. Ambuye akulankhuleni, ndi uchimo, mulape, ndi uchimo. Ndalama za m'bale wanu pamwamba nazo vigololo. Ambuye akulankhuleni. Mwagula kagalimoto kadidi kamiya kagalimoto kabwino kabwino kabwino. Inu, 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 m'bale wanu, m'bale wanu, khalani thandizo pamalo. Believer, mukamakhala ku tchalitchi muzikhala thandizo, mukamakhala pa gulupu muzikhala thandizo, osamukhala tondoviro. Aa, zochitika za pa gulupu kumachita nawo, mundimva? Mudzitenga nawo pa gulupu imene muli, kaya muli pa Mkate wa Moyo, zochitika za pa mkate mudzitenga nawo mbali. Kaya muli pa Sons and Daughters, zochitika za pamenezo mudzitenga nawo mbali. Muli pa Jesus Is Coming Soon, magulupu believer alipo ambiri, mudzitenga nawo muzikhala thandizo pamalo. Ena kumangodandaulidwa, kumangodandaulidwa, mukafika pamalo kumangosokoneza, mukafika mchechi kumangosokoneza, mukafika pa gulupu kumangosokoneza. Mati nene, khalani thandizo pamalo. Abale ake a Joseph, mukhale thandizo. Ena mwatha kuwononga mabanja ene. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akulankhuleni, mulape, mumpepese m'bale wanu. Sakukhulupirani, sakukhulupirani, adakuchoserani udaba. Blaza, blaza, izi simudzayionanso ya mukulu heropa isa kwa inu basi. Achosera MoneyGram, Western Union saperekanso. Mankhumudwiso, mwadya mamiliyoni angati a m'bale wanu Joseph? Simukudziwa kuliye kuja ndi kutheba, afuna chitukuko kumudzi kuno. Pulani imene adalemba ya nyumba yace, inu mwamanga yanu yanu ya mmutu mwanu. Anzathu ali kunja atu akumaona mapulani kunja kwa nyumba, ndi akayijambula, kukujambulirani video bwinobwino ndi zipinda zomwe, masters room ikhale chonchi, eh? Inu mwayika zanu zanu za mmutu mwanu, kusemphana ndi za Joseph. Denga yace sakufuna amene mwamangira yanu ingati tchalichi. Kuli mapulani atsopano kunjako, denga inu kuyang'ana, nkhodi imene ndi nyumba. Mapulani a Joseph afuna nyumba yabwino ngati ya mzungu achi, kugwira ntchitoko, koma adzimanga pang'ono pang'ono, mwanjeraso ndalama, mwamanga chinyumba ngati chitchalichi, tchalichi achanso yopanda dongosolo yakumudzi. Abale ake Joseph, mulongosoke. Believer, lero ndi pa 4 December, masiku tikutekwa kuthera, chaka chikupitatu ichi. Tikunena kuti topic ya lero, kuyika woyenera patsogolo kuti anene. Patsogolo ikani woyenera kuti anene, arare avomereze kuti ku zinthu zina zikulimbazi, amene mwamuyika kuti anene patsogoloyi ndi arare samagwirizanayo. Kuyikako anthu oyenera, wodziwa manenedwe, wodziwa kulankhula, kuti akamanena ndi arare, ararewo ayankhe, arare avomereze, arare akuloleni, arare akuchiteni release. Koma amene mwamuyika kutsogolo kunena zimamvura. Believer, ana awiri akulankhula pamaso pa arare wawo. Oyamba ndi Rubeni, kulonjeza kwake, kuwinda kwake kopanda nzeru. Nthawi zinanso tikamalonjeza tidziona kuti amene tikulankhula naye akudzimvesa bwanji. Mukudziwa ena tawinda zinthu, tanena zinthu pagulu, anthu aja nkumayang'anizana kuti amene mutu achikugwira kapena iyayi. Tamvani Rubeni ali ndi ulendo ofuna kubwereranso ku Igupti, njala itaumbutsa, ndi anena kuti, "Daddy, adatiuza ife mfumu ya Igupti kuti tikamabwereranso tipite ndi mphwathuyi." Ndiye amakana Israeli, kapena kuti Yakobo akukana, unena kuti, "Ayi, uyuyu simukupita naye, chifukwa brother wake adafa, mayi ake adafa, zoti ndiluziretu ana onse ayi." Ndiye Rubeni unena kuti, "Amene mulole ndinke naye ndine, akhale ndi ine. Ngati sindibwera naye, mudzawaphe ananga." Eti ndikunena kwa nzeru kumeneko? Munthu ngati amene mungamuyike patsogolo kuti adzikunenenani zinthu ziyenda chabwino chabwino? Israeliyo kapena Yakoboyo ndi mfiti kuti ambe kupha anthu? Eti ngati Benjaminiyo sabwera, anangawa mudzawaphe. Ndi umulungu? Believer, pali nzeru apa? Pali nzeru apa? Kureku zinthu zanu zina zimene zili chete, sizikuyankhidwa, amene mwamtsogoza kunena zuvuta, malonjezedwewa avuta. Sadziwa kuukopa mtima wa arare, sadziwa kulankhula pamaso pa arare, akuganiza kuti akulankhula mkamwana kakang'ono. Yakobo ndi wamkulu, amadziwa kuti Rubeni akulankhula ngati oduka mutu, amadziwa kuti Rubeni akulankhula ngati ombwambwana. "Ndikapanda bwera naye Benjamini, ananga amudzawaphe." Ndikapanda, haleluya! Believer, olo ntakhala ine sindingavomereze. Palibe chogwira mtima apa ye, sipakuoneka kuti ali serious Rubeni. Ayi, ayi, mchibwana chenicheni. Chapter number 42 chimenecho. Ndezitalimba, Yakobo akuitanitsanaja, "Ananga, njala yakula, nyamukani mupitenso ku Igupti." Mukatigulireko chakudya, zinthu sizili bwino. Dzulo tagona nayo, sitinadye. Chonde ananga, tisachite kufa njala mulipo. Pitaninsoni ku Ijipiti, mukagule chakudya, mutigulire. Ndiye adayima ndi Yuda, believer. Kudayima oyenera patsogolo pa ana a Israeli, kudayima oyenera mwa ana a Yakobo. Adayima ndi Yuda pakati pa abale ake, aunena kuti, "Daddy, tamverani." Munthu uja adanena momveka, "Ngati mphwanu simubwera naye, nkhope yanga simudzayiona, chakudya sitidzakupasani, simudzakhalanso pa mtendere, tidzakunjarani." Ndiye daddy anena kuti, "Chifukwa chani mudamuza munthuyo kuti muli ndi mphwanu?" Mukutha kumva kuti akambirana. Mukayang'ana nkhani ya jeni uku, kudalibe mtendere. Atanena Yuda amene Rubeni, Rubeni, daddy kuti, "Masewera eti? Funa mundiphe, mutsitsire mutu wanga wa imvi kumanda? No, sakupitayo." Ndiye Yuda akunena kuti adachita tsindika, ndipo mawu abwereza kawiri Yuda. Woyenera kukunenerani patsogolo amatsitsa mtima wa arare, ararewo nkukhala okhudzika, nkukupangani release, khoza apita. Yuda akuti mfumuyo idanena kuti, "Ngati simubwera naye mphwanu, nkhope yanga simudzayiona," meaning chakudya kulibe kuno, tirigu sidzakupasani. Daddy, kaya tifa, tifa. Ndipo chidatsindika Yuda pamaso pa atate ake, "Ngati mphwathu sitipita naye, sitikupita kureko. Ngati muyambe kufa madala, muyambe kufa ndinuyo, ife bora tini mphamvu. Ngati Benjamini sititsagana naye, ine ndi guluyi sitikupita." And akunena oyenerera kuyimirira gulu, odziwa kupereka mfundo patsogolo, odziwa kulankhula ndi atate, odziwa kunena choonadi. Ndana kuti, "Chifukwa chani mudamuza kuti muli ndi mphwanu? Chifukwa cha?" Ndi Yuda anena kuti, "Munthu adatifunsa kwambiri, 'Muli ndi atate anu? Kodi muli ndi mphwanu?' Mafunso aja ankabwera mwakathithi. Adadi, munthu amafunsa kopya kufunsa, ndife tinkamuyankha. Ife ndife Ayuda, sitidaname. Mphwathu adi tilibe, tidanena tinaye mphwathu Benjamin, tidamuuza. Wina adatani? Adafa, tidamuuza. Atate wathu alipo, ndife ana abambo mmodzi, tidamuuza. Adadi, tachimwa? Bambo athu sindinu? Daddy, tachimwa? Kodi kuno mphwathu tilibe? Daddy, tachimwa pati? Chalakwika nchani kumuuza choonadi malo monamiza? Daddy, kodi simukudziwa kunama ndi tchimo? Daddy, ife tidanena choonadi, tili ndi mphwathu, tidamuuza. Popeza iye ankatiyesa ife azondi, tidamuuza china chilichonse chimene ife tili. Sindife akazitape, sindife azondi, sidabwere dzachite nkhondo ndi dziko la Igupti. Tidafotokoza china chilichonse. Daddy, chabwino nchiti, kunama nkumuuza choonadi mfumuyo? Tidanena ife. Daddy, tamverani, mundipase mnyamatayi." Mumva Yuda amene afotokozera, "Mundipase mnyamatayi akhale m'manja mwanga. Mnyamata ameneyi ngati sabwera ndi moyo, ngati sapezeka pakati pathu, mudzamfunse paine pano. Osati ananga muaphe kapena ayi, ayi. Ngati sabwera, ine mudzandiphe, ine mudzandimenye ine." Amene ni nzeru za Rubeni zombwambwana. Believer, ndimafuna ndinene, wina kumuyika patsogolo kuti adzikunenerani, osamanena kuti fani mwana wamkulu. Aa, kusakasakako wanzeru odziwa kunena pagulu, amene akanena arare akhoza kumvetsa ndikukupangani release. I don't know ngati mukunimvetsa, mwana wangu. Kuteko zinthu zina abwana anu aja akadalola kalekale zitheke, koma amene mudamtsogoza kuti akanene ali mchifukwa. Manenedwe yachenso adanena mosakhala bwino. Believer, trip yanu ijalephereka yakunja, trip ijalephereka. Dzoti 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 mukhala workshop dzaka mudzifwa cha amene mudamuyika patsogolo kuti akunenereni. Manenedwe ache sadanene mwanzeru, adanena kuti ngati sizitheka mudzangophana ngawa. Ndiye Yakobo anadziona kuti ichi nchibwana cha mchombolende, sindimapha, sindine mfiri. Koma Yuda kunena kuti mundipatse mnyamatayi akhale pa ine, akasowa mulandu wake mudzafunse pa ine, ine ndiye ndikhale chikolecho, musafunse aliyense. Levi zisankhudze, Rubeni zisankhudze, Isakara zisankhudze, aliyense mwa abalewa musayang'ane, maso wanu akhale pa ine. Daddy, ndikutenga Benjamini ndineyo, akasoweka Benjamini ineyo mudzandifunse, ineyo ndidzayankha, cholakwa chikhale ndi ine. Daddy, vomerezeni, bwenzi mutalola kalekale titapita and titabweretsa chakudyacho. Chonde daddy, vomerezeni tipite patsogolo. Mwatsogozanda believer, patsogolo panu amene akupempha Benjamini ninda. Mukayikapo Rubeni ulendo sutheka. Mukatsogoza Rubeni, Atate savomereza. Mukatsogoza Rubeni, Atate sayankha. Mukatsogoza Rubeni, sadziwa kunena. Mukatsogoza Rubeni, sizitheka. Mukatsogoza Rubeni, simukwezedwa. Mukatsogoza Rubeni, Rubeni yali nzifukwa. Tibwerere mbuyo pang'ono. Rubeni, mukudziwa, adagonana ndi mkazi wa bambo wake Bilika. Zifukwa zinalipobe pandani pa Yakobo, moti akamuyang'ana, kumuyang'ana Rubeni, Yakobo amasanana, "Ih, chimwana choyipa, chimwana choyipa chingagonane ndi mkazi wanga, chimwana choyipa." Ndemwachitenga chimwana choyipacho chikhale patsogolo kuti chikunenereni, sidzenda ministry imene sidzenda. Mwatsogoza olakwika. Chigulupucho sichiyenda, mwatsogoza olakwika. Chichechicho chitsingogwadera gwede gwede kutaku kumwamba sikuyankha, mwatsogoza olakwika. Yabu akakhala patsogolo sizimatheka. Mmati ndinene, tsogozani Yuda, tsogozani Yesu kuti anene ndi Atate. Atatewo amva, akuchitirani chifundo. Tikudziwa mukuduwala, mukusowa zambiri. Patsogolo panu mwatsogoza ndani? Popeza Yesu ndi amene amaphimba uchimo wathu, tikamtsogoza Yesu, Atate adzatipanga release, chifundo chidzabwera, chifukwa Mulungu akaona Yesu adzayankha moyenera chifukwa cha Yesu. Koma ngati pa ife Yesu palibe, alipobe ndi Rubeni, Rubeni wakupha, Rubeni, Rubeni wa milandu, china chilichonse satheka Atate kutivomereza. Funso langa, kodi akukunenerani nda? Ali patsogolo panu nda amene mwamtsogoza? Kodi Mulungu ayankha? Mulungu ayankha? Ambuye atithandize kwambiri. Haleluya. Yuda adati ngati sabwera mudzayang'ane ine. Mukutha kumva kulankhula kwa nzeru. Adati ngati Benjamini sakupita mu ulendo umenewo, ndikuti pakati pathu palibe amene akupita mu ulendo umenewo. Mfundo zogwirika. Mudzika patsogolo anthu odziwa kunena, oti akanena adzikhudza mtima wa adati, adatiwo nkumati pangalilize kuti nyamukani, pitani. Eni mukamawerenga munsimu, daddy adavomereza, daddy adalola. Yuda atangonena, Yuda atangonena, adadi adavomereza kumpereka Benjamini. Why? Adanena Yuda mwanzeru, adanena Yuda mwanzeru. Musaiwale, Yuda ndi Josefe amagwirizana. Yuda ndi Josefe padalibe milandu. Yuda, I mean, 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 ndi Yakobo. Believer, Yuda ndi mwana wa Yakobo, mayake Leya. Bere lonse lija amene akuoneka mwana wopanda milandu ndi Yuda. Ndi iyeyo ankalankhula ndi daddy wake. Nthawi zina kutenga munthu kuti akanene amene amagwirizana ndi abwana, Munthu mukunziwa kuti ndi abwana sagwirizana, muti atapita ukanene zijazi, sizitheka. Munthu amene amagwirizana ndi apurezidenti mtumeni, iyeyo akunenereni. Amene amagwirizana ndi IMP kapena andunaja, mtumeni iyeyo akanene, chifukwa amagwirizana nkale kuti ku programu yanu idusa bwino kwambiri mukatsogoza oyenera. Yuda ndi Yakobo panalibepo udani, adali mwana wabwino ochokera m'mimba mwa Leya. Yuda osunga pangano, Yuda osunga chiyero. Yuda ndi dadi wake ankagwirizana. Atanena Yuda, zidamveka. Kodi mwatsogozana? Mwatsogozana? Haleluya! Ndikulimbikitseni kuti zitheke zanu, patsogolo pano pakhale Yesu. Iyi Mulungu adzayankha chifukwa cha Yesu. Tilonse na muno mwatsogoza ndani? Akukunenelani nda? Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, tidachita mistake kutsogoza Rubeni, zotsatira zake sizikutheka. Ambuye Yesu, mundikomere mtima kuti Jehova tiyikepo ife Yuda amvane ndi adadi, ogwirizana ndi adadi. Tiyikepo kutsogolo Yesu, amene Mulungu akamuyang'ana amaona magazi, amaona magazi amene adaphimba uchimo wathu, kuti mayankho athu, machiriso athu, zosowa zathu zitheke. Lero tikutsogozani Yesu, mukhale patsogolo mu dzina la Yesu, mwana Mulungu wamoyo. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Ine ntaenda, ine ntaenda, oh, ine ntaenda kumtumikira Yawe. Ine ntaenda, ine ntaenda, oh, ine ntaenda kumtumikira Yawe. Mangochi ndaenda, Zomba ndaenda, Malawi ndaenda kumtumikira Yawe. Mozambiki nzaenda, kuBeira nzaenda, kuTete nzaenda kumtumikira. Oh, ine, ine ntaenda, oh, ine ntaenda, oh, ine ntaenda kumtumikira Yawe. KuTete ntaenda, kuBeira ntaenda, Mozambiki nzaenda kumtumikira Yawe. Malawi ntaenda, South Africa ndaenda, Mozambiki nzaenda kumtumikira. Oh, ine, ine nzaenda, ine nzaenda, oh, ine nzaenda kumtumikira Yawe. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 December 2023, subtopic: kugawira ena mphatso ndi mtima. Mwana Mulungu, according ndi nyimbo iyi, pajatu tinali Mangochi, tinali muzomba umu, wiki ino Beira, Mozambiki, and tiunyamuka mawa. Ma intercessor, thandizeni kupemphera mwaku Mozambiki, tauni ija ya Beira, dera la Dondo, tili kumeneko. Tinyamuka mawa ndi kukagonera kuTete, kuchoka mTete ulendo wopita mBeira. Maso ndi maso, phaphapha. Muli bwanji Mozambiki, Beira? Mafoni ambakale kufika. Kodi abusa mudzakhala mbali iti padondo? Tikumane kumeneko, tikumane kumeneko. Mangochi moto unayaka lu, ende anthu akuMangochi ena amachokera kuDedza, Ena kuchokera mtundo, ena mtawuni, madera atali atali, nkudzaonana, nkudzadalisika limodzi. Zomba, ena machokera ku Barracks, ena kuchokera chaku Airwing, kuchokera mtali mtali, nkudzadalisika limodzi. Ndinakonso kutsimikizika mtima kuti Mozambiki, ena ochokera mtali mtali, tikakumana padondo Beira. Fire, fire! Haleluya! Believer, lero tikunena kuti kupereka mphatso kwa wina ndi mtima, kugawira wina mphatso ndi mtima. And mzimuwu, mzimuwu ngwachiyuda uwu. Genesis chapter number 43, ndikuwerenga verse number 9 mpaka na verse number 15. Pali minofu. Mawu otsogolera: abale a Josefe atsikiranso ku Igupti. Verse number 9, Baibulo ikunena kuti, "Ine ndidzakhala chikole pamanja anga, mudzamfunsa. Ndikapanda kumbwezera kwa inu ndi kumuyimitsa pamaso panu, chifukwa chake chidzakhala pa ine masiku onse. Pakuti tikadaleka kuchedwa, bwenzi tsopano tidabwera kawiri." Ndipo Israeli atate wawo anati kwa iwo, "Ngati nchomwecho, tsopano chitani ichi: tengani zipatso za mdziko muno nzotengera zanu." Pamandikomera pamenepa. "Mafuta amankhwala pang'ono ndi uchi pang'ono, zonunkhira ndi mule ndi mfula ndi katungulumwe. Nimutengere ndalama zowirikiza, mudzitengere ndalama zowirikiza m'manja mwanu, ndipo ndalama zimene zinabwezedwa kukamwa kwa matumba anu mutengenso, mutengenso m'manja mwanu, kapena sanachita dala." Verse number 13: "Mutengenso mphwanu, nimunyamuke mupite kwa munthu uja. Mulungu wamphamvu yonse adzakupasani inu chifundo pamaso pa munthu uja, kuti akusamalireni inu, akumasulireni inu m'bale wanu wina ndi Benjamini. Ndipo ine ngati ndikhala opanda ana, ndikhaletu." Amandidalitsa pamenepa. "Ndipo ine ngati ndikhala opanda ana, ndikhaletu." Mwatsogoza ndani patsogolo? Topic ya dzulo, vesi yomalizira, vesi number 15. Abalewo nyumba ya Josefe, vesi 15: "Amunawo ndipo adatenga mphatso, natenga ndalama zowirikiza manja mwawo ndi Benjamini, ndipo ananyamuka ndi kutsikira ku Igupti, nayima pamaso pa Josefe." Haleluya! Believer, dzulo linali pano timanena kuti kutsogoza woyenera patsogolo anene kuti atate atichite release. Patsogolo pano mwatsogoza ndani? Amene mwansankha kuti akunenereniyo ndani? Palubale wanji iyeyo ndi atate wanu? Amene mwamtsogoza kuti akapempheza ulendo kwa abwana amagwirizana bwanji ndi abwana anu? Amene mwamtsogoza kuti akupemphereni, kodi ameneyi palubale wanji? Believer, zinthu zina zidzalephereka titayika kutsogolo osayenera. Kuteku kutsogolo kukakhala osayenera, sidzimayenda. Kutsogolo kukakhala wina osalongosoka, sidzimayenda. Tatsogoza ombwambwana, tatsogoza opanda khalidwe, tatsogoza amilandu, tatsogoza opalamula. Zotsatira zake, believer, siziyenda, siziyenda. Rubeni ndi Yakobo sagwirizana. Rubeni ngwa milandu. Rubeni adagonana ni mkazi wa Yakobo. Dele dele dele, Yakobo akamayang'ana Rubeni amangoona kuti kamwana koipa. Ndiye akupita kwa dadi wake, ana kuti, "Dadi, mutipase Benjamini tipite naye ku Igupti, kumeneko tikatengeko tirigu. Ngati sabwera, ananga awiri mudzaphe." Ndikunena kwa mtundu wanji kumeneko? Kumuyang'ana Yakobo, akumuyang'ana Rubeni uku, ndiye seneyo ngati mfiti wopha anthu. Omvera, ndi zonadi, Yakobo chifukwa chakuti Benjamin sanabwere, atenge chikwanje akaphe ana a Rubeni. Pali umulungu? Muganiza kuti Rubeni ndi mawu amenewa pali nzeru apa? Munthu ngati ameneyi, kunena kukumvuta, kuwindako kukumvuta, kulonjeza kukumvuta, nkumtsogoza patsogolo kuti anenere mtundu. Ni mwana woyamba ruyu, koma mwana woyamba koma cholobodoka, mwana woyamba koma chombwambwana, mwana woyamba koma chopanda khalidwe, mwana woyamba koma chopanda nzeru, mwana woyamba koma chopanda mfundo. Believer, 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 ndimati ndilize khwerere. Muli bwanji ma first born nonse? Musamakhale ngati Rubeni. Ana oyamba, musamakhale ngati Rubeni. Mudziganiza bwino, muzikhala kwa mfundo, muzikhala mkonda Mulungu, muzikhala wodziletsa. Koma mwana woyamba uyu, tamuonani, akuti ngati sabwera Benjamini, pamenepo mudzapha ananga awiriwa. Mukawerenga passageyo munsanena bwa Yakobo akuti simuntenga, simuntenga, mkulu wake palibe, Machi adafa, mutengenso Benjamin, Simeoninso pano palibe, sizitheka. Karifa ni njala rife, koma kungupanga mistake nokha kuntenga kunzembesa uyu, tamvera, mudzandikwira untu wanga wa imvi manda akangosowa Benjamin, ndikuferatu. Adamwenkha choncho. Haleluya! Patsogolo mwayikapo ndani? Akukuneneraniyo ndi ndani? Patsogolo mwayikapo ndatayikanipo ni Yuda. Mukayika Yuda patsogolo, zinthu zidzalongosoka. Baibulo ikunena kuti Yakobo adayitanitsa ake onse nkwauza kuti ufa uja watha, pitani ku Igupti. Adayimirira pakati pawo adali Yuda. Yuda ndi Yakobo dzimamvana. Yuda ndi Yakobo pali ubale wabwino. Yuda ndi Yakobo pali adali mwana wapamtima, mwana wokondedwa. Believer, tidzitsogoza mwana wokondedwa kuti atinenere, adadi ativomereze. Titsogoze mwana woyenera, titsogoze amene amagwirizana ndi wamkulu, tidzilongosoke. Nde Yuda akunena, "Daddy, daddy, daddy, munthu adanena kuti ngati Benjamin sapita, nkhope yake sitikayiona. Ndipo daddy, tamverani, ngati Benjamin sakupita, inenso sindikupita, chifukwa kupita opanda Benjamin ndiye kuti nkudzichedwesa, chifukwa tiligyo sitikapasidwa. Mulole anyamuke nafe Benjamini." Ndiakwauza daddy, "Daddy, daddy, daddy, mulole, mundipatse ine mnyamatayi, akhale m'manja mwanga mnyamatayi, ndimuyang'anira ndine mnyamatayi. Tamverani daddy, ngati sindibwera naye, ngati sindidzamwimisa pamaso panu, mlandu udzakhale pa ine moyo wanga wonse. Ofuna kuyankhayo ndineyo daddy, ineyo mudzafunsa ine, muyang'ane ine, ndidzabwera naye ine." Chifukwa chakuti Yuda adali mwana wabwino, Yakobo akamayang'ana Yuda amachita kumva kutsimikizika kuti kamwana kankadongosolo, kakatetezera Benjamini, kamwana kankadongosolo, kakachita zimene akulonjeza, kamwana kankadongosolo, akaka kamatsata mawu ake, kasiyana ndi Rubeni. Akuyankha bwanji Yakobo? Ati, "Okay, chabwino, muchite izi." Ndawerengera zimenezi. "Okay, chabwino, muchite izi." Akuti bwa tikupita ku topic ya lero. Haleluya! Simukupita chimanjamanja ya. Ndamva Yuda, ndamva, simukupita chimanjamanja ya. Mukamapita kaonana naye munthuyo, mumtengereko mphatso, mumtengere mphatso za dziko lino, mafuta, mafuta odzola, mafuta ophikira, mumtengereko mphatso, uchi, kuli uchi kuno, kwawoko kulibe. Mumtengereko mphatso, mumtengereko mphatso, tengerenikoni mphatso. Haleluya! Mafuta opaka, mafuta achodzola, mafuta achokudya, mafuta i adamtengera mphatso, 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 mphatso izi mukampase munthu amene ankakufunsani, mukampase. Ndi akunena kuti Yakobo, mwina nkutheka mukampesa mphatsozo. Mawu a Yakobo amene muntengereko mphatsoyi ndipo mukampase. Si mphatso zokha, mutenge ndalama zowirikiza. Chichewa china, mutenge ndalama zambiri, muphatikizeko ndi ndalama zija zimene adakupasani kuzika kukamwa kwa matumba anu, muzitengenso, mutenge mamiliyoni. Tengani ndalama zambiri. Sitikusowa ndalama kuno, tikusowa tirigu. Pitani kumeneko, pitani mukampase munthuyo. Mwina nkutheka kakumasulirani m'bale wanu wina, komanso nkumpanga release Benjamini. Pamapeto pache akunena kuti, koma ngati angapange chisankho kuti antenge Benjamini, antenge Simeoni, kaakatenga nonse, ndavomereza. Kandikhala opanda ana, ndikhale. Pamene Rubeni adamuyankha bwa, "Sindingalole kungochoka Benjamin ndikuferatu." Pamene Yuda atafotokoza, madala kunena kuti, "Tengani, pitani, nyamukani, kandikhala opanda mwana, ndikhale." Kodi mukutha kusiyanisa, believer? Patsogolo pakakhala woyenera, mayankho ache amakhala ofewa. Patsogolo pakakhala woyenera, zinthu zija zimalongosoka. Patsogolo pakakhala woyenera, zinthu zimatheka. Zambiri zayima, zambiri sizidatheke. Amene tamtsogoza, amene tampereka, amene tamdalira kuti akhoza kukhala otsogolera, apangisa zinthu kuonongeka. Ministry yanu ngati ili gwede gwede gwede, sidzikuyenda, chuma chavuta, nthawi zina munthu amene mwamtsogoza alibe khalidwe. Ndibwereze, ngati utumiki sizikuyenda, funso nkumati, patsogolo panu mwayikapo ndani? Ubale wacho uli bwanji ndi Mulungu? Akudziwana bwanji ndi Mulungu? Kodi mwa iyeyi muli Yesu? Adatembenuka mtima? Khalidwe lake adasiya? Amalankhula zogwirika ngati otembenuka mtima? Munthu otembenuka mtima kamanene kuti, "Ha, basi, ngati sizitheka mudzaphana angawa," ndotembenuka mtima amene adamulandira Yesu? Amene chinzimu cha Rubeni, "Angati sabwera mudzaphana anga," kodi amene kumuyika patsogolo pa ministry, ministry ingayende? Uyuyu, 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 uyuyu kumuyika patsogolo, dzilongosoka? Uyu, uyu kuti apite akakupemphereni, amene dzilongosoka uyu? Ambuye atithandize kwambiri. Ambuye, enanu, enanu mabanja ligwedegwede, amene mwamuyika kuti akapembedzere kwa asewere, akapembedzere akazanu, kuti akupali milandu kale iyeyi ndi kuchikaziko, kuti akusidzikatheka. Mwatuma munthu wazunguza kwambiri, wopanda khalidwe. Zotsatira zake mukupheratu banjayo. Mundimva? Pafunika munthu amene ali mkhalidwe Yuda, pafunika munthu amene ali odzichepesa Yuda, pafunika munthu amene amagwirizana ndi Yakobo ndi Yuda, pafunika munthu wovomerezeka ndi Yuda. Yuda akasowa pamalo, ulendo sumatheka. Yuda akasowa pamalo, adadi safewa mtima. Yuda akasowa pamalo, kuteko sikupitidwa ku Igipiti. Yuda atangonena, "Dadi adari ngati ndikhala opanda mwana, ndikhale," nyamukani, pitani. Haleluya! Tupembedza Mulungu wabwino, believer. Tunena kuti kugawa mphatso ndi mtima, kupereka zinthu kwa wina ndi mtima, kuthandizako wina ndi mtima. Mundimvaka? Ena amaganiza kuti kupereka, udzipereka zinthu wakhala nazo zambiri. Ayi, ayi. Ende musamaganize kuti anthu amene amaperekawa nkuti nazo zambiri, adzisiya zambiri m'nyumbamo. Aa, koma chifukwa cha mtima wopatsa, mtima wopereka, amagawa ngakhale tochepato. Kuchani? Ku Yuda, Kukanani kudali njala, njala. Chimene adalibe ndi tirigu, koma konko adali nawo mafuta, adali ndi zinthu zimene iwo ankagwiritsa ntchito. Believer, tikamanena kuti munthu uyuyu ngosowa, sikuti amakhala china chilichonse alibe. Aa, akhoza theka kuti chakudya alibe, koma ali ndi zinthu zina. Mundimve, mwana Mulungu, tikamati Malawi, Malawi ili njala, ili ndi zinthu zina zimene akhoza pereka kwa ena. Chimangacho chadula inde, koma kuli zinthu kuno, kuli chambo kuno. Believer, believer, kuli zinthu zina zimene tili nazo, tikhozanso kuadalitsa ena. Mundimva, mwana Mulungu? Ndikupatsako ndi mtima, ndi mphatso zokhoza kuthandiza ena. Mudziwa, alipo wina ali nazo koma sakupasa. Bwanji? Mtima wake ndi umenewu. Believer, kuli anthu ena kudziko kuno samagawa. Olatamona wina kuyenda maliseche, sangatenge trouser yawo kumpasa wina, ayi. Ndi mtima agwa. Ena ndinena pali matrauza mpaka na 20 20. Wina kumona dzigamba zili tho, opemphera church imodzi, mpingo wakulu kwambiri, koma samakhudzika kuti akhoza kumpasa suti imodzi. Kupereka kwa wina, believer, ndi mtima wa Chiyuda. Yakobo akuti musapite chimanjamanja. Tengani mafuta awa opaka, tengani mafuta awa akudya, tengani, tengani, tengani mure uyu, tengani, tengani, tengani uchi, mukampase munthuyo uchi. Mudziwa, mphatso nzofunika kwambiri. Mphatso zimaonetsera kwamene mukumpasa kuti mumamuwerengera. Mphatso zimaonetsera amene mukumpasa kuti mumankonda, chifukwa pamene munkatenga mphatso nkuti pamtima panu mukumulingalira. Amene amalandira amaita zona kuti koma ameneyi ndi andilingalira zenizeni. Mtima wopatsa, believer, believer, kupatsa, kupatsa, kupatsa chimaonetsera Uyuda weniweni. Dzikumadabwisa kwambiri, bwanji inu simumagawa? Mulibe kanthu inu, mulibe ndi mphatso ngakhale imodzi yopereka. Mongotsogoza, "Ndifosauka, ndifosauka, ndifosauka." Kuti kuliwu limene "ndifosauka, ndifosauka", kuti kumufadi osauka. Mulibeko inu mafuta woti mwapatse ena? Chinzimu chanji chodya nokha zonse? Kodi mulibeko kaufa pang'ono kuti mwapatse aneba, ana anzanu ogona njala, koma kumangoyang'ana? Chinzimu choyipa. Kodi mulibeko mchere kwapatsa ena? Mukudziwa na Mulungu, alipo wina oyipa kwambiri, olo mchere anzake samapasa. Pemphenikoni mchere, mamidzimu timapemphana. Ganikoni mchere wathu wathu, akumtengera chibhororo chakalekale unali umo wathe, koma mnyumba moti ulipo kathumba kacha kali nyumbamo, table salt alipo, ali mnyumbamo. Kupereka ndi mtima, sikuti utadzoza mbiri. Ah, ah. Ndi ukamba ndi wina amachita kusautsika, kungomona mzimayi wina amene avalira, mtima acho kuchita kulira pomwepo, utenga chitenje chake kumpasa. Ni mtima. Mundimva? Ndi mtima. Believer, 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 tikamapita kwa Josefe tidzimtengerako mphatso. Ali mgalimoto inde, koma linadzo dzina zimene akusowa mamidzimu. Mamidzimu muli dzipaso mmamidzimu. Tikamapita mtawuni kwa Josefe, tatengenikoni mbarara, iufunika mbarara. Ena munyamuka mukupita kwa abale anu kunja, atengerenikoni mbarara ya kholowa. Kachewere mwina alipo kumeneko, atengeni ya kholowayo. Olo kwatengerako nyemba, akuzifuna kwambiri. Kulibeko nyemba South Africa. Mudziwa, mudziwa, zipatso zina zakuno ku Malawi nzabwino kwambiri. Believers, anditsutse. Olo mpunga wakumudzi kuno ku Malawi umakhala mpunga wabwino, sungafanane ndi mpunga wa South Africa. Muli bwanji South Africa? Ndapitako ine. Mpunga wakuno ngwabwino kwambiri, ochita nunkhira. Mukamapita, atengereni abale. Mangopita chimanjamanja basi. Atengerenikoni mpunga wakumudzi kuno, atengerenikoni nyemba yakumudzi kuno ija ya black, ena mati yokuda ija ya khoreke, akadalitsike nawo. Atengerenikoni ufa ngakhale wakuno ngwabwino kwambiri. Believer, atengereni pang'ono 5 kilogalamu, akaulawe awiwala, yakuno ija yokonola. Atengereni abale, atengereni. Mtawuni mujamango kulibe, nthawi ino njamango. Atengereni abale, mwadalitse, mukapatse mango. Believer, kupereka mphatso kwa wina ndikuti ndi mtima. Ena mmazisiya mango zagwa, zili zikuchita kuola zokha mango, koma simungatengereko abale anu. Mukupita kaona, koma chimanjamanja, ati amwene ngolemera. Ngoti, "Ah, mango akhoza kagula kunsika ngwa ndalama zambiri." Ndimafuna ndinene pano, mphatso, mphatso, mphatso imakhudza mtima wa wina and simachepayi. Mango zitatu zenizenizi kunkanazo kampasa m'bale wanu Joseph, amva kukoma kopya. Ngakhale ngwa magalimoto, mtengereniko ni mphatso, chifukwa ena sitimatengera, timangoti, "A, akusowa chani? Ali ndi tirigu, ali mmagalimoto, ndikatengere na ndoloyi." A, amene a atengereni masamba kumudzi, bonongwe, chisoso, Umapereka zimene uli nazo. Inu mukufuna kuti mwagulire suti pamene kumudziko suti kulibe, mulibe zimene muli nazo kumudzi. Inu mumadya cha zimene zakumudzi? Mukamapita nazo kaona m'bale wanu mtawuni, kufika na amachita kutsoti m'bale anga kumudzi abwera. Akamamphika luni, akamaphika chisoso, akamadya mango zakumudzi, akamadalisika ni mpunga kumudzi, bwanja kuti achemwali akumalawi abwera, abwera dzandiona, amachita kumva mtendere. Akamadya za mmudzi mwawo zimene sadazidye kwa zaka 10, amachita kumva kuti mudamuwerengera. Kupatsa ndi mphatso. Haleluya! Wina kungolowa mnyumba mwanu, simmalowanso mnyumba mwanumo, achoke choncho. Ni mphatso. Simungasiya ende choncho, ni mphatso, mphatso. Olo alibe china chilichonse, ati atenge majeni, ma bathing towel, mbale chakupita mapotowa, mafutuwa mawa tenganisa kuti kuida mudzampeza mnyumba mwake mafudo maja mitundu mitundu, mpaka na mitundu 13. Fudomayi, fudomawa, awa achi America America, awa awa achi UK UK, awa awa achi Dubai, awa achi South Africa South Africa, awa achi China China, awa mitunduru mitunduru. Zinazo zidagulidwa kale, dzangokhalatu pamwamba pa shelefu ngati dzokongosera nyumba, zongokongolesera, sizikugwiritsidwa ntchito. Mbale zili pwi, abale anu akusweka mbale zolongosoka. Ndimati ndinene, agawireni, apatseni mafudo maina, mapoto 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 mpaka na 48. Haleluya! Kugawa kwa ena ndi mphatso. Kugawa kwa ena ndi mtima wa Chiyuda. Kupatsa kwa ena ndi mtima wa Chiyuda. Ena muli mabaibulo atatu, apaseni anzanu imodzi. Kugawa kwa ena ndi mphatso. Ena muli zovala zambirimbiri, madiresi ambirimbiri, apatseni ena amene ali ndi usiwa. Kugawa kwa ena ndi mphatso. Ena muli nadzo mnyumba mwanu, ena muli ndi zinthu mnyumba mwanu, taperekane. Majoveri ambirimbiri, taapatsani ena kuzizidwa. Kugawa kwa ena ndi mphatso, ndi zimaonesera Chikhristu. Yakobo akuti simukupita chimanjamanja kwa munthu. Mudabwera ndi chakudya, ndalama adayika kukamwa kwanu, lero muntengere uchi, mtengereni uchi. Kodi bilifa uchi mmadziwa? Uchi tungodula, and uchi umakoma kwambiri, and uchi umapezeka kumudzi. Mukamapita mtawuni, mwatengera abale anu uchi. Mukamapita kunja, atengereni abale anu uchi, atengereni abale anu, mwatengera abale anu mananchesi, mwatengera abale anu malemoni, mwatengera abale anu. Mukamachoka mmulanje kupita mtaunimo, mwatengera abale anu zimene kutauni zokulibe. Kupatsa ndi mtima. Haleluya! Mmadzadabwa, mwafika kwa m'bale wanu, akuti, "Tiyeni kunsika tikagule malemoni." Inu mwadzisiya zikugwa pansi, palibe amene akuzidya. Simmakhudzika, eh? Tikagule mbatata ya mawa ya breakfast, inu mwaisiya nyumba mbatata matumba matumba, Simmakhudzika, eh? Haleluya, haleluya! Joseph ena sapemphayi, samapempha, sakuimbiranso pomwe, "Kodi mukubwera mutisire chimanga chakazinga? Kodi mukubwera mutisire mbatata?" Samanena, manguti, "Bwerani bwino." Mwinanso ena kukutumizani transport ndiwo. Haleluya! Uchi mumpitisire m'baleyo, uchi muntengere munthuyo, mafuta muntengere munthuyo, mphatso mukampase. Tilibe tirigu koma tili ndi uchi, tilibe tirigu koma tili ndi mafuta. Zimene ife tili nazo tiapatsenso ena. Ndikunena ndino, anebano aja zimene muli nazo alibe. Inde, ndinochepekedwa, koma muli ndi zinthu zina nkuchepekedwa kwanuzo aneba walibe, zachilokololokolo. Tapasani, apatseni. Mukafukula zambiri, adzakupasani zambiri. Apatseni zimene muli nazozo, iwo aja adzakupasani zambiri. And wowina mudzakhala inu. Musamaume mtima, apatseni. Mukalowa anthu mnyumba mwanu, apatseni, apatseni. Ena machita kusausika chikontena cha madonuts, Sausika, mipunga ikuperekedwa, zitenje zikuperekedwa. Kupereka ni mphatso, ndi mphatso. Ambuye adzikudalisani kwambiri inu amene simmayang'anira zinthu. Apatseni, adzikwasowa, apatseni. Akapatsa anawo akavala, apatseni. Akapatsa akazawo akavala, apatseni. Ena nchakudya chapanjira, apatseni. Akachita ndiwo, apatseni. Muphunzire kupereka mphatso kwa ena, muphunzire kuthandiza kwa ena, muphunzire kuwapasa ena. Masuti okha nokha 20, aa, tatengani 8 mwapatse ena. Kupereka kwa ena, believer, tamvera, ndi mtima. Wina masuti awiri, ina ipereka mayada ana four, apereka awiri, asanu ndi awiri. Kupereka kwa ena ni mphatso. Wina zitenje dalibe, denkuperekeratu zonse four. Kupereka kwa wina ni mphatso. Believer, tamverani, ndi mtima. Muyuda amadziwika choncho, Muyuda amadziwika choncho. Tisamadye tokha. Joseph adalandira mphatso. Malembo anena kuti atanyamuka nyamatawa, adanyamuka ndi mphatso, adanyamuka ndi uchi, adanyamuka ndi mafuta, zimene bambo awo Yakobo adapasa, "Mukampase munthuyo." Atafika nazo, adazilandira Josefe, adamva kukoma uchi wa Chiisraeli umene adausiya kalekale. Atadya, believer, zidafukula zambiri. Uchi uwu udafukula zambiri, uchi umene udampangisa kuti Joseph amasuke nawo. Believer, titengeko zimene tili nazo, tiapase ena. Musamadye nokha. Tisiyane pamenepa mpaka na mawa. Atate, mdzina la Yesu, tipaseni mtima opatsa, okhoza kudya ndi ena. Tipaseni mtima ogawa mphatso, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.